27, I hope ngibhale kahle, verses 9 to 11. Sizube siye 18:22, Acts 26 verse 28 to 32. Sizabe sesiyahlala bazalwane ebukhoneni benkosi. Sitawushumayela. Acts 27, verse 9 to 11. Much time had been lost, and sailing had already become dangerous because by now it was after the Day of Atonement. So Paul warned them, "Men, I see that our voyage is going to be disastrous and bring great loss to ship and cargo, and to our own lives also." But the centurion, instead of listening to what Paul said, followed the advice of the pilot and of the owner of the ship, since the harbor was unstable to winter in. The majority decided that we should sail on, hoping to reach Phoenix and winter there. This was a harbor in Crete, facing both southwest and northwest. Verse 18 to 22. The next day, as we were being violently storm tossed, they began to jettison the cargo, and on the third day they threw the ship's tackle overboard with their own hands. Since neither sun nor stars appeared for many days, and no small storm was assailing us. From then on, all hope of our being saved was gradually abandoned. When they had gone a long time without food, then Paul stood up in their midst and said, "Men, you ought to have followed my advice and not have set sail from Crete and incurred this damage and loss. Yet now I urge you to keep up your courage, for there will be no loss of life among you, but only of the ship." Amen. Acts 26, verses 28 to 32. Then Agrippa said to Paul, "You almost persuade me to become a Christian." And Paul said, "I would to God that not only you, but also all who hear me today might become both almost and altogether such as I am, except for these chains." When he had said these things, the king stood up, as well as the governor and Bernice and those who sat with them. And when they had gone aside, they talked among themselves, saying, "This man is doing nothing deserving of death or chains." Then Agrippa said to Festus, "This man might have been set free if he had not appeared to Caesar." Amen. Amen. Singahlala phansi bazalwane. Ngitawushumayela nje mina, ngishumayela nawe egameni lika Jesu. The title of the message that I have for us is "You Should Have Listened to Me." Iqhamuka lapha Acts 27, kukhuluma umpostoli Paul. Hallelujah bazalwane. Niyangiva ekuseni egameni lika Jesu. Ngomthandazo wami lokusilive lelivi laNkulunkulu. Hallelujah. "You Should Have Listened to Me." Ngabe ningilalele. I would like to give just a brief background to lamagama lawo. La sibona bazalwane umpostoli Paula is going to Rome. He is a prisoner. He's going to Rome. He's going to appear before Caesar with charges of sedition. Hallelujah bazalwane. Uya eRoma umpostoli Paula uboshiwe, he is a prisoner on charges of sedition. Kuthiwa ke uyawu-appearisha before Caesar. Hallelujah. And before the journey starts, because they were using a ship, they were sailing. Before the journey starts, I want you to note that Paul bazalwane voices out an advice, or he says, he utters an advice kulabantu bekufanele bahambe nabo bazalwane. There bekuna centurion. You know how powerful the centurion is bazalwane, ngumphathi wemasotsha lamaningi. There was also the owner of the ship and then the helmsman, laba bantu labashayela lo mkhumbi. Now Paul speaks to them. I want you to note lokho ukuthi ningabe ba distracted bazalwane, nibuke nje Pastor Khangezile. Hallelujah. Ngiyathanda ukuthi ningibuke bazalwane. Let's maintain lokubukana egameni likaJesu ngoba ngiyabona ukuthi niyangilandzela bazalwane. Hallelujah. Ngithishele ngakubona nje wacala kubheka eceleni ngoba ngathi ngikhulume in of the Sunday school yonke iphume ngoba ngathi iyandistracta kancane bazalwane. So I am saying to us, nangu umpostoli Paul bazalwane ukhuluma kubantu labakhulu kakhulu, the owner of the ship, uyayibona ngosinto lenjalo. He voices out these words and advice, uthi kubo uyathi kubeke ngami ngabe we are not starting this journey. Because I perceive in my spirit that this journey will not end well. It will end with a lot of loss ye-cargo, tintfo. We are going to lose a lot of possessions. We are also going to lose the ship itself. And nathi bazalwane kungenteka sife because of what I am seeing. Now the Bible says he speaks these words to the centurion, but the centurion akazange amlalele umpostoli Paul. He ignored the warning, he ignored the advice and opted to listen to the owner of the ship and also to laba bashayeli bendiza, I mean bashayeli balomkhumbi. Now later on the Bible tells us ukuthi lo lakusho umpostoli Paul ukuthi kutawenteka kuvele kuyenteka, bacishe balahlekelwa ngumkhumbi, waphihlika vele bazalwane. They lost a lot of cargo, they lost a lot, bacishe balahlekelwa timphilo tabo. So yakhuluma ke umpostoli Paul uthi kubo, "You should have listened to me." Ngitouthi ke bazalwane, these people noma abatshelile umpostoli Paul ukuthi, "I perceive that this journey will not end well, this voyage will not end well." They did not listen to the Apostle Paul because of the vessel lebekangiyo lebekakhuluma. Bekakhuluma umpostoli Paul ayi-prisoner, akhuluma umpostoli Paul angumuntu loboshiwe, ahamba bazalwane ayo appearisha before Caesar. So the centurion nabo bonke bazalwane could not listen to the Apostle Paul because of lo muntu bekanguye at that time. They opted to listen to people beba more knowledgeable nge-ocean, more knowledgeable about the sea. And because of that bazalwane, kungakhetha kungalaleli umpostoli Paul, they ran into a lot of challenges. Today I am here to speak to us. Some of us bazalwane, we have lost a lot of things. Some of us, we are in wildernesses today. Some of us, we have lost a lot of money. Silahlekelwe tintfo letinengi. Some of us silahlekelwe nangemishado yethu. Salahlekelwa timali, salahlekelwa bantwana bethu. See, there is a lot of loss that we have suffered as children of God. And I am here to say it is not because bazalwane siloyiwe tsine bolambonane or by any external power, but it is because God sent people to us to speak to us, to give us a word of advice, to give us a word of rescue. But we decided kungabalaleli labo bantu labo because we looked at the vessel labangibo, sabuka ukuthi bona ba lower than us, thina singconywana kunabo, sakhetha kungabalaleli. Angazi noma bazalwane bayangiva yini. uNkulunkulu, many times, how many people are here that have suffered a great loss, not because uNkulunkulu angeke aze akhone kubavikela? Uwakhiphile uNkulunkulu ema-vessels, wathi, "Go and speak to Pastor Khangenzile." Wafika Pastor Khangenzile akukashadile, wambuka wathi, "Angeke ngilalele lokushiwo ngishadile because shadile ngishadile, ngingamane ngilalele Pastor Khethule lo ngumfundisi." And because of that, some of us have run into a lot of losses. Silahlekelwe tintfo leni? Because thine sikhetha ema-vessels lakhuluma etimpilweni tethu, sibuka status se-vessel, sibuka ukuthi lo muntu lokhuluma empilweni yami lo le status sakhe asimvumeli ukuthi ngingi-head teacher ngingakhulunyiswa yi-cleaner ing-advise. Sabuka i-educational background yebantu, sakuthi ngubani lo lokhuluma nami, athi na ungenta njena ye-Pastor Khayezile you can be saved. Nga-check-a la ngemuva, nga-check-a ne-education, ngakhanza kwekuthi lo muntu lona akafunzi, nga-decide ukuthi I am not going to listen to that person. Ngakhetha bazwane, nga-lead-wa la i-familiarity kuthi Pastor Khethu ye-Pastor Linda nasikoni ngusikoni wami, so I am not going to listen to them. Ngiyabatela tintfo tabo, kunetintfo lengitatiko, therefore I am not going to listen to them. Kanti labo bantu labo ngaleso sikhathi bathunywe nguNkulunkulu etimpilweni tethu, but we did not know. There is a story that Pastor Amon told. Let me say it because why shona? Uthi there was a man that was preaching at some funeral. Uthi yashumayela le vessel, but wase uthi ufunzela, ukhulelela, wathatha khona la, but uthi ngalenye ilanga wathi uyashumayela athunywe nguNkulunkulu to deliver a message to the people, munye ebazalwane lengemuva wathi, Me uwendelani na?" Because umemkhumbuta kwekuthi you cannot speak to us wena, siyakwatela wowe bathi mbuti at some point in time. And because of that, bantu bayalahlekelwa livi laNkulunkulu because they've chosen kuthi bona nawa ema-vessels latawukhulumisa timpilo tethu. Angeke sitshelwe uPaula thina a prisoner, sifunzile thina wami nalomkhumbi. I am in a centurion. So because of that they suffered great loss. Kunebazalwane namuhla baku-stagnation, they are not moving forward. Timali tabo tilahlekile. Uthumele uNkulunkulu joy just to release the word. Wabuka joy, wabuka the vessel. Many of us, we have packaged ema-vessels. We accept this is the package. Lesibheke ukuthi uNkulunkulu akhulume nayo. Let me remind you, ngalinye ilanga the Bible speaks about David athunyelwe, about Samuel athunyelwe kaJesse to anoint a king. And the Bible says Jesse arrays his sons, bo Eliab. And the Bible says as Samuel is looking at labantu laba lafuna aba anointed as a king, la kuye as a prophet, he looks at Eliab, uyampackage, uyambuka ukuthi this is a man leNkulunkulu langamsebenzisa. Ubuka le height, ubuka lokukhwendla lokwasikhondlela ukuthi lona angawenda umsebenzi. Uyakhuluma uNkulunkulu uthi, "Have not chosen that one." Sinema verses lesikhethele thina, sawabuka sathi, "This one ngiyampackage, ufanele Pastor Linda khuluma empilweni yami, ngiyambona." And the Bible says when ngabo Abinadab, umprofethi washo wathi nguye lo, naye angakhuluma. Kwendlula boShama, wathi uNkulunkulu, "Not this one." How many of us kundlule abantu phambi kwethu yabazalwane, satikhethela bona, sathi ngibo laba labangakhuluma etimpilweni tethu, because sibuka le package? God is supposed to package them this way. Uma angapackageki this way, angeke mina ngize ngimlalele esithobeni. Nini ucale nini Saul to be amongst the prophets? Ucale nini? I'm here to speak to us in this season. Lathi uNkulunkulu khona kunama breakthroughs lamaningi atawuta nebantu. There is a vessel that God is going to bring into your life. Letawuletha a word that is going to change your life around, but ngeke ulalele because uyipackage lenjani. Ngeke uNkulunkulu aqale akhulume nanabantu na. I remember ngalinye ilanga ngikhuluma nalomunye, ngimtshela ukuthi uNkulunkulu bekathini kithi. Wathi kimi, "Ngubani lo shinto lo?" Ngasho, "Leshinto bani?" Ngathi, "Ukude nani?" Wathi, "No, ngitema checker lokhu usuyalikhuluma yini iqiniso?" Oh my goodness, bazalwane, many of us, we are running into a loss because we have ignored the warnings that God has given us, ngoba sibuka abantu kuthi bahlobo luni lebantu. Sibuka sifaka sandla egcobeni lwabo, ugcotshwe kangakanani. And I want to talk about baleni la phela ngihle ngingabona Jesu could not perform so many miracles ekhaya kubo. Ngiyakhumbula ngalinye ilanga after the feeding, the Bible says bayeta kuJesu and Jesus begins to teach them. Uyasho ukuthi, "Mine, I am the bread of life." Uletha livi lesikhathi. And the Bible says baqasuka labantu, babutana bodwana ukuthi akusiyo yini indvodzana yaMaria naJosepha na the carpenter? Lona ukhulelela phambi kwethu siyamati. They rejected Jesus because bebagadze lenye info. The Bible, ngikhumbula ngisesemvasi ngifunda i-theology, ithi some Israelites, some Jews, even today they are still waiting for the Messiah to come. Abamkholwanga Jesu afikile because he was not the kind of vessel that they wanted. Namhlanje ukhulumisana nathi. We have chosen vessels to speak to us. Uma ngakakhulumi Pastor Khangezile, you will not listen, but uNkulunkulu ungithumile kutawungitshela ukuthi he can use and he will use anything and anyone to speak into your life. Discern, discern. Angasebenzisa nesijakwa, angasebenzisa a prostitute, angasebenzisa a cleaner, angasebenzisa guard losegedeni. Ngakho-ke bahloniphe labasegedeni, bahloniphe labathanyelako. You may never know, a word of rescue, a word of saving may come through them. But we choose. We choose. Bekuthi ngeke thina size simlalele lona. Bamrejecta Jesu. Ngifuna ukukhuluma ngaFaro noMoses. uNkulunkulu uyamthumela, he sends Moses to Pharaoh. I want us to envision in our minds what Moses looked like. Straight from a wilderness. Fake tincabule takudzala man, Pastor Mdluli. Ncabule. Netimbatfo takhe because this was a shepherd. Lonethe timvula tamtsintsa netimpahla takhe showed that he was a shepherd and called to appear before a king to deliver a great word. Uyafika embi kwaFaro, uyamtshela. Yes, the Bible says God hardened his heart, but some of us, akusiwe uNkulunkulu lo hardenisha our hearts. Ngithi ngoba sibuka lama verses. Ey, siyawakhetha mani bazalwane. La siyakhetha la. Uswaca uzawuphelele. Noma kanjani into manje batakuthandazela, uswaca uzawuphelele. Watini? Watini? Wathi kodwa nami manje uPastor Khethiwe ngizithi, "Oh my God and my Father." Uyafika Moses with a word from Pharaoh for Pharaoh. Uthi uNkulunkulu, "Let my people go." KwaFaro kuhleti esitulweni kuyabuka ukuthi, "Moses, who is God that I should let the people go?" Moses uyabona ukuthi umbukela phasi. Ubuka letinqabule letigcwele lithuli ngoba Moses never flew to Egypt, he walked. Wabuka le vessel. What, you can't speak to me, ngiyinkosi mina. And looking at the plagues that befell Egypt because of the hardening of the heart, they lost almost everything. Namhla siyahlabela ihashi lenkhweli yabo uNkulunkulu uphose lwakhe. Why? Because of one man that failed to listen. Yini na? It is the vessel that God has chosen to use at that point in time. Namhla ngitawukhala eGod's Glory Ministries. Bantu bayakhala side imali. Things are hard for us. Ngulo kadze uNkulunkulu akhuluma nathi bazalwane. We ignored a word from the Lord because we chose to look at the weakness of the vessel, of the education of the vessel, at the appearance of the vessel. Satikhethela abantu labathe thikhwahla letingakhuluma etimpilweni tethu. Lalelani, uNkulunkulu usakhuluma nanamuhla. The man of God says it. Akakhulumi ngaye kuphela, but you always need a confirmation. Wakhuluma fufu into my life, I discard it. Ngimzala mina kunayo. Because it's that word. Naseyenteka lento. Ngithi you should have listened to. There is a word that my daughter said. Wakhuluma nje in passing, there was something that I was doing. Ngayenda lento ngayenda. Ngiyakuthiwa, and then she said to me, "Yema yini ungakhumbuli bani nabani?" Wathi nje yini ungakhumbuli? Yini ungakuthathi lokho bazalwane with all human lithi yini ungakuthathi lokho kubekise kubani? Ngaqinisa lenhliziyo ngenta lokhu lengikwendawo. And then when it came now, sengiva la nhliziyo yami kwavuka nayo message ukuthi you should have listened. Ngalesa sikhathi le ndvodzakade ikhuluma but ngabo nje ukukhuluma zibuye kanti it was a word that God was speaking through her ukuthi make thinza lapha, thinza lapha, thinza lapha mama. How many times has God spoken to us? How many times? But we ignored warnings, we ignored words of advice, we ignored them because of the vessel that was speaking. Moses ke bazalwane, Pharaoh lost a lot. Ngekubukelana phasi. Ngiyakhumbula David when he aya kumnakabo, the Bible says wathi nakafika kunaya impi yaGoliath, wasuka bhuti wakhe lomdzala abuka le vessel. Wathi ufunani wena? Ngoba lapho sethi ngomele. That is the attitude that we have. Kungene a form 1 student, Mrs Ngcobo uyathi, kungene kuyavakasha ngoba zivakashela ngomhlolo. Noma sozungibita ngamake uthi yebo make. Imake bekakuthwalela into inkulu. Mathi ukuva uNkulunkulu. Ncike lo bethu sasingamnaki, acanga ngahlebela, hey singamnaki namuhla singamnaki. Benginokuhleba nje bede ukuthi right. Lento ithi lo mntwana uyaphapha, but it's a vessel. God is checking. Are you okay? Ngiyaphila mfana wami. Uhambe khona kuhlabela. Ude namunye lokucheckile ngalelo langa. Kufike nje kwe-form 1 kwamsibiyana. Sawubona madam. Ngiyaphila. Ngikuthengele ama-knickknacks nalento awuyidli lokhu lokhu. Yeah, thank you so much baby girl. Uthatha ubeke la ngemuva. God is speaking. God is sending you flowers. Now David uthile, the Bible says. Ngalinye ilanga ngiyafika. Ngifika la ngithi khathathekele nje, ngihleli lapha ngisacabanga, ngicabanga nje, hey yo pastor, khangezile nje, oh nango June bafikile. Ngithi mina ngiyaphila John. "You look so pretty, pastor." Oh my God, that word touched my heart. Masisho nje John, athi, "Look, I'm praying for you, pastor." Wena ndoda, athi ngithandazwa namile uma ngiyathandaza lelo livi, "God, I'm praying for Pastor Khangezi." Kunemngani wami lapha emuva mukele nangihambe, "Pastor Khangezi, I'm praying for you." I know I have a backup. Don't look at a person. The Bible says kuyamjikisa kwa-Eliab ukuthi ufunani la, kumbukela phasi phela lethi ngomeni. Even the king Saul wakubuza ukuthi ayikho, ukuthi akukhona lokhu longaka nakhona yathi wabathi uyabuka, wabona kwemfanyana, kanti kumfanyana ukherethe imfihlakalo bethi buya ekhaya. How many times sibuke life nje, sathi nje lapha nesicathulo sakhe lesigcwele idust, sathi kanti kunelive laNkulunkulu. It's a word. Namhlanje ngifuna sigucuke bazalwane, siyi-God's Glory Ministries. Let us have the spirit of discernment. Let us have the spirit. Yekelani into yokwenyenya abantu, yekelani lento yekubukela abantu phasi. Utawureleasa livi umuntu lane all night, afakaze, afakaze ngathi uyahlanya, wena ubona ngathi uyahlanya, afakaze a word that will change and transform your life forever. But you look at the vessel, nasekukhuluma Pastor Khangezile nya, nangagibela omunye umuntu lakafa sebanvana asisalalele. Namhlanje nawufundisa bazalwane, uNkulunkulu angasebenzisa noma ngabe ngiyiphi ivessel to speak into our lives. I would like you now usekhaya, read Exodus 18. The Bible speaks about Moses asehlale. Remember what the Bible says about Moses. He's an highly anointed man of God. Athi uNkulunkulu kubo Aaron nabo Miriam, athi kini I speak through dreams and visions, but with my servant Moses I speak with him face to face. Kude bazalwane, nangibuka ema miracles lona babeka ama miracles njenga Moses, ungalizama elwandle khathi wena. The Bible says asehlane, a highly anointed God-fearing man of God, uNkulunkulu vouches for him. The Bible says uvakashelwa ngubabwadala wakhe Jethro. The Bible says Jethro was the priest of the Midian. And today I took time to study ukuthi yini ema-Midian. Kuthiwa they worship a pantheon of gods. They worship bo-Asherah. They worship bo-Baal. They worship tinhlobonhlobo naNkulunkulu lucobo, they worshiped him. Nange Jethro, he finds Moses, a highly anointed man of God, judging bantwana baka-Israel kusukela ekuseni lize liyawushona la. The Bible says hundreds and thousands of them will come before Moses ayedvana. And Jethro, whom I would call a heathen, lo worshipper labanye baNkulunkulu, watches this. And then he speaks to Moses. Uthi Moses, mkhwenyana wami buya la. Uthi ngiyakubona lento leyo ndaba, it's going to give you a burnout. Utawufa Moses, it will affect your health. Read that book. Uthi let me give you advice. Uthi why don't you among your people choose God-fearing men labatawugavuna abantu, hundreds, thousands, tens, bakhulume nalabantu uke uphumule. He's teaching him the power to delegate. Le nceku i-anointed but ishoda nge-skill se-leadership lesikhona Jethro. So umuntu wakhuluma nje wathi ngithi mine bambisisani, ngithi babe siyabamba. Amen. The vessel. Ngifuna ukukhuluma, uyamkhumbula sinyanga seceleni bazana, ngifuna ukunibhora kulamalanga, sengifuna kushumayela ngishumayela imfihlo. Uyamkhumbula namani ukuthi wasipha yini slave girl? A slave girl came with a healing yakhe, wathi khona umprofeti ka-Israyeli. A slave girl, a slave girl, lo mnye bekangeke alalele the vessel. Namuhla I want us to change ourselves, change our minds. Ngikhumbula ngalelanga sisi wami angicocela ukuthi wayemthoyi. Nawucedze in the next 10 minutes, uthi wasinakaphuma emthoyi, lengubo yakhe yabambeka la ngemuva. Bathi camba ke bakaBhele. Usonile bhuti yemali. Yema. La yema. Wazokhwesha ngomesiza. Uya uthi le ndvodza yayithi vala lami emuva. Uvele lonke liphinde angilazi bethi lahlukile kodwa nje lonke liphinde. Uthi ngapha nje taxi noma simhlole la. Uthi hey angahlazeki namhla ibuntu lonke lithi ngaphandle. How many people has God sent to us? Athi awuvale nathi thina ndiyavela. Uthi wena yawungiyekele wena. Let me end with this. The Bible speaks about Elijah. Elijah ngalinye ilanga agathe uNkulunkulu akhulume. uNkulunkulu kwendlula first a great wind. Uthi Elijah, God is in that wind, he will speak. Akekho uNkulunkulu in that wind. Ngalinye ilanga nginemkhathi bethi uNkulunkulu utawubhadla wena. Ba akekho uNkulunkulu lapho. Angeke akhuluma nomuntu obhadla ngalelo langa. Lo lomethembile wena. Ngalinye uthi ngale uthi then kwaba ne-earthquake uthi ngathi shona uNkulunkulu. God was not in that earthquake. And then the Bible says fire. Fire. God was not there. And then God came and spoke in a small, still voice. Akamemedi nje akhulume ngaphrithi. Uyaphumula phela ngathi mfundisi. Ngicela ukuthi kusasa ekuseni ungadli kusukela nga-8 to 12. Uthandaze nayi prayer point nayo. Kuba thiwe the prayer point lena it has nothing to do with me. Seriously speaking. Ngiyakhumbula mina kuthiwa ngithandazile emadvodza. Bayakhumbula boPastor Khetsi bengibheke indvodza bengaka-engage nginganalutho. Bengibuka nje emadvodza la ngafa nje boPastor Khetsi. Pastor Mboza. I never prayed the prayer point. Ngathi ifanele ngulabantu kunene died. But pastors pray. Wakusho many times the man of God. Pastors, please pray. Pray for your spouses. Please pray. Anginaso le spouse. Ngathi it's irrelevant. Abathandazi nabantu abafelwa ngemadvodza. It was not for me. I remember it late. Kuthi yathi I should have listened and prayed. Noma ke benganayo ngithi Nkosi le letako lento angipha yona. Njalo kuthiwa kuvikele emadvodza avikela nayami leta Nkosi. Athi the man of God, I hate to say I told you so. Elijah was fed by the ravens. Ngicela nathi ngicela in the next how many minutes. Was fed by ravens. This morning ngivuke ngadadisha ema-ravens. Species kind of birds they are. Kuthiwa it's one of the ugliest birds. Imnyama tsu. Kuthiwa it is a scavenger, idla inyama letifile. But God used it to feed Elijah. Ngase ngiyabuka kwathiwa it is one of the smartest birds. Ngeva sinjani le? Imnyama iscavenger, but la kuyo kuthiwa it has so much wisdom. But it is able, Googlisha now, it is able to solve complicated problems. A raven. But when it comes, it brings transformation. But even spiritually, it brings transformation. When you see a raven. But yibuke, but intamo yayo yimbi. I was studying it this morning. Ngase ngiyabona ukuthi vele uNkulunkulu has hidden tintfo letinkulu kuma-vessels. Wena you may look at a vessel, lembi, it's a scavenger, but here there is wisdom. No wonder God used it. So that was a vessel that God, hayi because pigeons were not there, not because bo ema-ostriches tinyoni letinhle tatingekho, but God was doing it for a purpose, the vessel. And then God changed. Waya kuwidow. Another vessel, lephuyile lenganalutho. That's where you are going to get food from. God was changing. uNkulunkulu uyasikhombisa bazalwane ukuthi he can use the weirdest, the strangest of vessels asebenzise impilo yakho. Ngale nto okhetha inyoni. Ngalinye ilanga akhetha umfelokati. God can switch ema vessels. He can switch them. Namuhla it's a vessel. It is ngoba ngalenye ilanga uNkulunkulu wasebenzisa a raven, ngalenye ilanga umfelokazi, ngalenye ilanga ingilosi. Why is God doing this? So that atawukhombisa wena wekuthi he switches and changes ema-vessels. He can use anything to speak into your life. La sifunze khona sengigcina. Apostle Paul appears before Agrippa the king nomkakhe. Shumayela uMpostoli Paul. Uthi ngiyafisa ukuthi bonke abantu babe njengami but without chains. Ngiyafisa ukuthi bonke abantu basinziswe. Ulalele Agrippa inkosi ihlehle phasi. Uyaphendula Agrippa, read the word. Ukhuluma kuMpostoli Paul uthi Paul, you almost convinced me to be a Christian. Uyasuka lapho uyasukuma uyahamba. Agrippa lost a moment yokuhlangana nenkosi Jesu as a savior. He lost it. Was you almost convinced? Leni, because he looked at a prisoner. Uthi a prisoner is speaking and asakhulumi a prisoner. Sekukhuluma uNkulunkulu uqobo. He lost his lifetime. Ayuna bazane uma angaphendukanga Agrippa kunayi moment naye. I have no doubt whatsoever ukuthi he's in hell today. How many advices have you pushed aside? How many? Bomakhelwane that have come to help us. Teachers. Sibona isingcobo nawo sesibhekiwe. Labafikile batawukhuluma saswaca saphela kanti brought a word from the Lord. Ngiyatithandazela kulamalanga ngoba nami ngingulomunye lonjalo. I have learned because God has taught me. I have learned to be nice kunansi siloshayithini. Lothi singaleyelanga futhi ingqondo yakho iphambene ushaye mina ke njalo ushaye sivese uyangathi imali angiboni nini bengibhadala umuntu 250 ngakhipha 450 angiboni nale mali. Wayibukela lo mngcweba zwe hayi umnika 400 kuyisi imali yamali. Angiboni mina thina so ithethe lo muntu. Uyambiza la ndlela yabakho awuboni ukuthi umnikela imali ngithi angiboni. Ecashier sesishiye imali tethu yefuthi. Akhwebe athi ncesa imali. Ushiye 970 yawo. Lebe kangayiphika uma athatha. Labanye abantu bazwane they will never tell you ukuthi kunenyoka embi kwakho ngalokufana kwakho. They won't tell you. Ukuthi don't go that path. Mina ngiyayesaba inyoka. Ngathi ngifuna kuhamba ngakhona ngatshela uma kwasekhishini wathi ungaqali mphathi uhambe lapha utawuhlangana nenyoka. Bantu batakuyekela udle poison ngoba uvalile. Baphekele bakulethele trailer kanti umuntu akuncinde bayakuncinde le kitchen. Akuncinde futhi athi leli tiya leli daba ungalinatsi. Ungalinatsi. Umuntu usho nje uthi ungalinatsi. Ngitawushintsha tandla. Ngitawulethwa ngibani. Ngena ungisuse ke wena.